imbag nga oras tayo amin na sa nga bada. Happy weekend. Imbag nga aldaw ti Sabado. Imbag nga oras kada kay amin sa dinuman na paset ti lubong ti ayan yu ita. At ito nga ruden ti back to back ti idikal man laeng ni Manong Nemi. Ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasan ti surat pakasaritaan ti pareko ti tibiyag ti may sangag problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ti manan ni kasin yung ngayong yung umay manen mangibasa iti may sa surat. Surat nga gapo kay ni Ambi iti Sinait Ilocos Sur. Itagundawa intimet idrama ibasa di pakasaritaan di parikot iti biyag ni Ambi iti Sinait Ilocos Sur. Ket kastoy man ti sinaguday ti surat na. Dear Kasinyong, adda tay pagsasao ako nada awan ti umuna ababawin o diket kanayon nga da iti udi. Ket daytoy man tintay binsa-binsayan iti daytoy nga pakasaritaak. Ta nagbalin nga problema. Kablawang kayo itinimbag nga orasyon dito na MRC Studio kas tamet na digiti padak ka viewers nang nangruna ka digiti naayat ti panagpuspuso na nga sponsorship. Irugik man ti pakasaritaak idi Jack Pulos malipatan nga aldaw nga panangisinak keni Turgo nga boyfriend ko. Ambi, nabayagtan dito turod nga ayuyang tangem. Ape nga di mo matlayang nga ibaga ti kunkunam nga importante nga maamuak. Turgo, amom, sipod na tulag ti kalay sata. Ket, nagbiro ka akon kadigiti ninong kininang tanto. Anya? Ape nga, kenda di arapaapta nga dito tuturod ti paipatakderan ta ti balayta. Nakapaaramid pa rin ati plano. Adamot, adagayim ko nga arkitek. Kasta ka di? Wen, kasla makit kita kunti naragsakto nga pangunin ta nga pamilyata, Ambi. Kada ito nga kwentas. Ha? Surprise ko keng ka. Iso ti selyo na kiti naslag nga arapaapta. Isuot. Guri ka, saan mo nga isuot kanyag dito nga kwentas? Katapi nga agkid-kid ka. Dito na isuot kon. Na isuot kon ititinggid mo. Amom na payag kong inor-ornong tinggatan ko iti tayo nga kwentas. Wow, nagpintas Turgo. Agyaman ak nung magustuhan, Ambi. Akit, ape nga napasin na ay ka iti nauneg. Turgo. Ha, Ambi? Pakawanin na kuma. Ha? Ape nga dumawat ka iti pamakawan. Katawa mo ti amo ka, basol mo kanya. Adda Turgo. Dakkel ti basol ko keng ka. Anya ti sarsaritaem, Ambi. Gaputa amin dagiti arapaap mo para kanya. Para ka data. Ket saan nga matungpal? Anya? Di ka maawatan, Ambi. Saan ako nagpalpalikaw pa, Turgo? Putdentan ti relasyon ta. Agsinatan. Anya, Ambi? Aping agsinata. Basta, Turgo. Agsinatan. Hello pa kini Ren Tapero, Jason Yasay, J.Lo Valencia, ni Jan Sacramento, kablawak man, J. Limang, napan nagbunag, Samyong Latta Angkel, Reynante, Padua, ayan, ni Nong Jepong, Uncle Ray from Panay Norte, Magsinggal. Ayan. Pinaulit na.
insinam ni Torgo, ambi balasang ko. Wen nanang, ay taag mauyong ka din. Sa anak ng agmauyong nanang. Talagang agmauyong ka na. No insinam ni Torgo, ka nakasaysayaat nga ubeng. Ay sa anak ng agmauyong tatang. Kadapay nga rin nga insinam ni Torgo, idin to tanatulag ti kalay sayo nga dua. Anya ngamin nga rason nga insinam. Nadingitek tatang nanang. Angin panagkunakit saan pa lang nga itati rumbeng nga panakaamuyo. No anya ti rason nga insinak ni Torgo. Ada ka dilimlimid mo kada kami ha, ambe. Tatang, iksao ka, sumungbat ka. Kaya't kung tagi na ng tatang, nanang, ina ko niti silad ko. Ay, agsubli ka din ambe, mabitlaeng. Agsubli ka, nagloko na tayo, natuyan. Tinalikudan na talatan. Isupay mas daawag iti dahit ang anak ta. Shoutout pa kay niya Jonisha Ramil. Ayan. And also kay Tita Eden Antalan. Oh, ambe. Ha? Susi mo? Sweetheart. Apay nga mulmulagatan matlatan dagiti in order ko nga kaninta. Ay sige magantan, sweetheart. Shh. Ya, apay nga kunam kanya. Di la mabalin susi mo, di ka unay nga sweetheart kanya. Tapay mate. Kababain nga ron numangig dagiti tattao dito yung restaurant. Ay, nagluko. Ibain na ka de. Taapay nga di mo kaya't nga mangigda nga awagang ka iti sweetheart. When mabainag ga puta, lakay kan. Nalaklakay ka pa yung tiapok na lakay. Ay, kit saan na bali nga lakayak Kinayat nakmat, gaputabak na ngakmat. Saan ka de? Susi mo. Shh, saan ka uni? Ay, saan nak nga rumbeng nga ibain? Masapul nga proud ka kumakanyak. Tasyak itan ti boyfriend mo, ambe. Siyak nga baknang ureno lakaya ko na kunam. Winangin, basta, jak kayat nga ibain nak. Aguray ka man ata ibunan nagkukadagi dita tao nga boyfriend nak. Ay, da kayo nga daita dito degendag. Uy, anak kwen. Uy, ay, aguray ka. Boyfriend nak ni ambe. Girlfriend ko dahito ikaduak. Saan nak nga lolo kasi ti panangipapanyo wano panangipagarupyaw. Paunay kan susi mo. Nagtagari ka. Sumarding ka man. Kakaasik lang ang mangilimlimit ng boyfriend kang ipaduyak-yak mo matan iti nakadunga tattao. Ay kawuna, tapno awanan ti mga rimking ka nga sa bali nga lalaki. Kit nung ibain nakmat kadagiti dadakkel mo, ambe. Umayak sa jay balayaw. Taaping umay kay ti balay mi. Kit iyam amok ti bagik kadagiti dadakkel mo Anya? Saan ko mapailaing Jak pa nga na ibaga kadatatang kinanang ko ti maipanggap kadata susi mo. Saan man, umayak to. Iyam amok ti bagik kadagiti agbalinto nga katugangak. Anya? Shout out pa kaniya Jeffrey Makera Kawagas. Yeah, ni Porman Aling agparpartit kalding gapot a birthday na kanita. Ayan, ni Jaya Vintar. Wen kasin yung ilimlimed ko idi nga boyfriend ko nila kay susi mo. Takas lamang lalais ti mata dagiti tattao no maamuanda nga nakigayemak iti lakay. 70 ket maysa titawen na idi. 71 titawen ni susi mo. Idin to nga siya ket apag 21 ko laeng. Ngem no kasano ti iget ti panangilimed ko ti relasyon mi kastamet ti kinaiget ni susi mo nga mangipaduyak-yak nga gayem ko isuna nga girlfriend na. Tapakaidayawan na kano nga 21 laeng titawen ti na girlfriend na. Ket nupay saan ko kumapayla kayat nga agpakita kadagiti dadakkel ko ket inaramid na kasinyong ket awanen tin aramidak.
friend mo dahito nga lakay nga riskubo. Ambe. Wen nanang. Ay, salbag ka nga anak. Nagturid ka din ti rusok mo balasan ko. Isot nang isukatam kiniturgo. Wen tatang. Ay, saan dak ko mga uyawen ken laisen? Gaputabak nangak mait. Tatang, nanang. Paunay. Urayak lang na ipdukan kan simgar iti dayta nga awag mo kada kami. Tatang kunam kanyak. Ket nanang kunam iti asawak. Ay, awan karbingan nyo nga manglais kanyak tabak nangak. Ket iti mayat kay man ken saan. Sakto ti agbalin nga manugang yaw, tatang, nanang. Ay, saan na mabalin? Ay, mabalin nanang. Ket at the age doesn't matter ako nada. Ay, tanagturit ka kit din nga nakiinayak itilakay si Kaambe. Kit kaputabak na nga ron ni susi mo nanang. Kaya't ko lang nga aglupos meten at ibiyag tayo. Iso nga idi armen nak ni susi mo. Sinong batak ang nga dagos Anya? Ay nagsalbag ka nga anak. Aglalakay ka magayam. Naulpit ka, Ambi. I'm sorry, Turgo. May bagay ka nga talaga tinagan mo nga ambiga puta ambisyosa ka. Turgo, amo kong tirason nga nang sinaam kanyak. Anya? Ginutigot ka idino anya nga rason nga isinanak. Ang impulos nga di mo imbaga. Ti amukit di ka pinakasagana nga agasawa ta. Tagayam insukat na kiti may nga tutuugan ka lakay. Turgo, pakawanin na kuma. Lakay man nga agpaiso ni susi mo ngimbak ng met. Dakil ti maitulong na iti pamilya. Ambisyosa ka kit di kunam. Angin, Turgo, praktikalin ti panagbiag ita. Kituray si ka. Sumapul kami tayo tibak na nga bakit nga asawaem. Tapno agnam ay tumit ti biyag mo ken ti pamilyam. Kas ti panagnam ay tumit ti biyag ko ken ti pamilyak. Ti amo kitikit na pudno ti ayat mo kanyak ambi. Kinagpaisuan na Turgo kit ay ayateng ka. Ura aging ka ita. Angim saan nga makaumanay dayta nga ayat ko tapno no agnam ayak. Tapno agnam ay ti biyag mi ti pamilyak. Nakasaksakit dayto nga naramid mo kanyak ambi. Angim naragsak kan nga ta iti sidong dayta nga lakay. Kitwen tabak na nga rod. Kit maited na ti amin na pagragsakak. Nupay natulagen ti kasarmi keni susi mo. Nagkedkedak, agkedkedak tunggal awisen nak gatan mapasamak mi. Angem nakakulkulit, nakakulkulit ti lakay. Ati pa nagrignak idikit kasla maupay. Ket baka no maupay, baka no maluksaw ket ibabawi na ti panagkasarmi. Iso nga iti maysa nga rabii nga panangawis na kanyak. Nga ada mapasamak miket saan akon nga nagkedked. Kabay lang pala ka di, susi mo? Ay, kitwo na. Siyak tupay ti kunam. Angim, ti amo ka kit, data kinalakay mo kit. Saan kang, ay ta amom. Saan nga tumakderan na ito armas ko? Eh, saan man? Kaya na pailaan. Gaputa nagtumarak. Anya? Nagtumar ka? Wen, ada tinumar ko nga agas. Iso nga intan, itay ko pala nga katumtumar ko laeng. Madamdama umepektaon. Ang sige umanugutak nga da mapasamak ka datangin. Agkari ka amin nga kidawek ipaay mo. Wen, anya lagdandanag mo ya ambe. Kung nagmutking ka amin nga kinabaknang ko, kinabaknang muntong meten, ito no makapagkalay sata. Sigurado ka Wen, ay alaw may kan umay kan uray ta apagbiit laing da ito. Mapagustuhan laing tiriknak, akit na ragsaka kaon.
Sige. Hmm, ay, agid data nga rudan. Ah, hmm, Lakasikan ati mangikatipagan anay mo. Baka isupit ta pigsak. Sige. Uh, Tulungan nak mangkiding nga mangibabada ti pantalong ko. Nga inyalakit din aya. Inyalakit ti lakayin. Akan anos ka sweetheart. Ta, Taited kubot ti amin nga kasapulam. Kastamot din ti pamilya. Alawin ka din. Mm. Ni, madimat pa'y natangken. Kasta nga talaga, saan nga dagos nga umepekto dati agas nga tinumarko. Mm. Kasano nga rod? Urayan ta Ay, kabayatan na. Ay, agin narakop ta palain mo ta. Agin nagagta. Tapno alalis to nga umingar. Alalis to nga umepekto ti agas nga tinumarko. Ay, sige. Opo, nagbara ti bagin. Oo. Ay, apingas na. Ay, mm, mm, Karyak na ka de. Saan met kiti? Angin, sige malaingin. Tapno malpasin. Mm, Agri ka. Agkan naklatan. Agkam ti nadumado mga pasit ti bagi. Saan latan ti lips to lips? Nagloko ka. Sige ka ron. Ay, opo, dahi tuyin Opo, dahi kastoy ati sukog ti barukaw. Oh, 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 okay ta mariknak. Inot nga uming-ingar na ito'y armas ko. Igamamang kide. Nya? Igamamang kide. Tay ayamam no alis to. Oh, yan tangay kat agasawa tan tumatan. Awan ko man tirumbeng nga kaaryik na kaya. Saan? Saan ka kaaryik, sweetheart? Basta di kita karim kanyak. Wen, anyalat dandanag mo, igama mo na. Ah, mm, Medyo nalukning pa. Sungarod, ngay ayamam. Tapno alis tong umepekto te agas. Gusto eh? Wen, ikat, kanimang kide. Ay, pagpakawan, susi mo kanig na ita? Di ex ko, jak to pekin nanti kukwa na. Ay, kukunaglag. Sige, no, di mo kayat. Okay lang. Into no, sumaron na taday jayan. Aman, lakit maawatak no, di mo pa'y kayat ita. Igamak to pa'y medyo maariyikak. Kisa ka nga maariyika. Agasawatan down. Masanay kan. Ay, tayo tatimang ka na. Lari ka. Oh, Diyos ko. Po, Diyos ko, nagswerte ako nga nga makaasawan to, iti kasking ka nga kinaubing. Oh, Neta mayate, nakatangtang kinin. Nga ro din. Rugyan tandam no alis to umalpas. Sige, sige. Kit natangka na, amangan no, lumok ng tupay. Sige. Agid da agtarabawan nak. Ay, diyak kayat. Siyak ti pagrabaw, siyak ti akinrabaw, siyak ti agtrabaho. Kituna. Lakaya kun mahawatam ko diyak kayat. Diyak nasanay, kindiyak amo. Diyak pinapadasan di akinrabaw. Ay, nagluko. Sige, sige. Ikarigatak nga rod. Itapay ta, natangkunan. Agkayang ka nga rod. Neta, nakakayang ako. Apo, Diyos ko, aya. Next. Apo, Diyos ko. Mabanugak sa mataya. Paspasa, Mr. Rekmon. Na to yan. Apo, naglamuyot ti pa nagsirek na. Apo, nakabasbasa mo ten. Kaya tasawen, maganasang kamay. Kat siyempre, inagkaagkam nga ti barukong ko, di nga rod agbasa. Sa bagay, ala, ah, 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 ah,
Akasok ka mo ta. Ay, sige. Ah, mm, ah, mm, ah, agar ka nasakit to sikit ko. Mm, ah, nasakit pa dati tumon ko. Mm, agar ka. Ah, mm, agi na naagbiit Ha? Kasano takar nga malpas no kasi apagbiit lang man. Namin ano pa'y lang. Nga, namin ano pa lang akinod mo. Di ka, saan nagngakan-kansawan na? Saan nagnguyaw ay naguri ka? Sige, ikarigatag ka ron. Apo Diyos ko. Ito ye. Ah, ah, mm, ha, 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 ito ye, mapanin. Apo, babaam ti sakit ti sikitin. Apo, mapanin. Nanang, tatang, Eh, adda ni susi mo iti salas. Adda ka no ibagana kada kayo. ay di mi kayat, di makisango iti dayjeng reskubo alakay. Ay, tatang met, di yung met unay uyawin ani susi mo. Agpay subat. Mala umikikid din tapno no maibagana ti rantana kada kayo. Mahina si kalatan ti mapan makisarita iti dayjeng alakay. Nanang, tatang. Di kayo matla maurayan iti salas. So nga siya ko natin masdig ka na kayo. Ay, si kamat gayam, kakaso si ma. Pahunay mo't saan dagkad lang awagan ti kakasusi mo. Barok ko rayo at asakton ti manugang yaw. Awanin ti kadto sao. Anya ti bagam aya, susi mo. Kwa tatang. Saan nakman nga awagan ti tatang? Sumgarak pa nga makangag. Sige. Sige, bagamon ti kahit mo kay bagat, pumanaw kan. Ala, sige, sweetheart. Ibagamon kada tatang ken nanang ti kayat mong ibaga katakwada. Sweetheart, ibagamon Ha? Sweetheart? Paunay mo ten? Dahil awag mo iti lakay nga boyfriend mo? Ambi balasan ko? Sweetheart ko namin tikas mo lalulon nga boyfriend mo. Kasta ti kinasweet me nga dwa iti anak yaw. Sweetheart ti awagan me. Ala, ibagam kid din ti gagaram, susi mo. Anya ti kahit mong ibaga kada kami. Ay, dawate kon ti ima ti anak yaw. Kaya't mindag kalay sa. Anya? Sinalbag saan na mabalain. Wala saan nga mabalain. Hindi tatang mo't nanang. Api ko mga saan na mabalin. Iti mayat kay man ken saan tatang, nanang. Makiasawa akin ni susi mo. Tapno agnam ay mo't ken ti biyag ko, ken ti biyag yo. Awan metla tinaramidan datatangken nanang ang lalo idinamuandan nga adan napasamak mi keni susi mo. Saan pa di mamati ni nanang ken tatang Aglalo ken ni nanang. Nga ko nana. Kabailan pa'y laing ni susi mo. Idinto nga ni tatang mo, hindi na kayan. Ay, uwin ananang. Gaputabak nang ada igatang na ti agas. Agas? Uwin nanang. Ada tinumar ng agas tapno no amoyulatan Ay, bakit mayat gaya maya? Ala, ikam dumamot ni tatang mo anak ka. Ninanang nga talaga. Ama, seryoso Ay, bakam tong arot kinisusi mo. Ta padawatan na ni tatang mo. Ta bareng no
tabaring no kabailan nan tumot pailaing Ala, adamat kidi pagsayaatan na nga nakaasawa ka tilakay. Ada na discover ko. Ala, anak ko, ala sige nga ron. Ala, awan ti maaramid mi. Tagkasar kayo. Rumagragot tiriknak ang makiasawa kinila kay susi mo. Gapo ka dagiti makitak nga kinabaknang na. Adot negosyo na, adot dagana, napintas ti balay na. Sunalaing ta baak. Ada asawa na idingem na balo nga awan ti anak da. Nakakabagyan na Di kabagyan da. Kabagyan ni susi mo medyo against da. Iti panaki asawa ni susi mo itikas kanyak nga nakaububing. Nga kasla naklaapukon. Kaya't ko iti agnam ay isuday dat rason no apeng nakiasawa ak weno nakirelasyon nak iti lakay nga baknang. Kaya't ko tay magatang kontumat amin na kayat ko. Iso nga kunak kadagiti datakkel ko nga mairanod da iti nagbalin nga desisyon ko iti biyag. Nga linipat ko dagiti karin-karimi kiniturgo nga dati nga nobyo gapo iti kinabaknang nila kay susi mo. Pinuurak dagiti pakalaglagipak iti dati nga nobyo. Malaksid laeng dati kwentas at nabalur gayam. Sakbay nga dimteng ti paragkalay sami kini susi mo. Nagden na kamin inalak di kita arwate ket nagnaed akon iti balay na. Kaputay si Suna matlaeng kanda ti katulong na ti agiyan. Ket idi agden na kamin kasin yung halos rin nabiilat ta idi nga da mapasamak mi. Kulak idi, baka mit ni ibabawim ton ti kasar. Ay, saan nga mapasamag na ita? Ay, Baka mit no maumakan to kanya kung kanayunin nakmeten nga sagiden. ay, saan ko nakmut king ka? Sige no, tapdo mamati ka. Sa tanto lang manen agkanaig. Sa tanto lang manen agpapasitiragsak into no kaaldawan ti kasarta into na honeymoon ta. Wun amangan no bigla-bigla nga ibabawim ti kasarta. Saan? Ala, sige nga ro din. Iyuray talatan ti panagkalay sada. Napasamak nga rod ti kalay sami kini susi mo kasin yung ang imatendar mo digiti kabagyan na angem adalata digiti mangmangigmi nga sauda. Nakatadtadem ti panagkita da kanyak aglalo ka digiti kaanakan na digiti kaanakan na. Kaya di agasawa kamin masansan lata nga ada mapasamak mi. Nga ibagbaga pa tinting karek pa ta. Bagbagaak nga saan mo nga kanayunin amangan no madi iti salon at mo kunak. Angem kanayon namat nga ibaga nga mabiit kanulaengen nga panawen ti iadda na dito rabaw ti taga. Sulitin da kanon. Kanayon kit di nga kastan tunggal sumangpit ka. Dagos lang nga kastat iareng mo kanyak susi mo sweetheart. Di med delikado ayat ti kasta. Dahita kanayon ka nga agtumar dahita tumtumarem nga pagpapigsa. Ay, kitaan niya ko mga rod. Gundawaya ka itata si bibiyagag pailaeng sweetheart. Patsek nga, mabiit laing nga na panahon ti kaadak dito yung rabaw ti daga. Isu nga, suliti ko na. Isu nga rod nga inasawa ka. Isu nga rod nga amin nga kidawam kit ipaay kuking ka.
Kaday tulaing mo tati pagragsakak. Kan baring no masikugang ka pa, sweetheart. Anya? Makasikog ka pa? Ay, kitwa na. Kit into nagsikog ka. Singin ko matapno do adagos ti anak ta. Ay, nasa anak man nga ray awe na kasta, susi mo. Abusta na pudot ti ulok ita. Ha? Taapay mo, sweetheart. No kaano pa nga agasawatan, iso pa ti panagdudukot mo. Bueno, senyales ka din dayta, ti panaginaw mo. Masikog ka siguro. Ay, nasaan? Saan na ka masikog? Kaanya nga ro ti pagdudukotam. Api nga napudot ti ulo mga kunam. Kat imay manin adag iti kakaanakam, kanda ti kabsat mo nga maysa. Imay da dito yung awang ka. O, ket kunada kanyak. Saan ka nung arumbeng nga siyak ti agtawid, kadigiti kinabaknang mo, numatay ka. Aniya, sino ka da kuwada? Basta, nagiti ka anak aduwa nga kaanakam, kanda yung kabsat mo. Kiti bagbagakbot ken ka. Di mo lata ikaskaso ida. Susi mo, ibagbagak mat king ka, kanayon kong ipalagip king ka nga, ipanagan mo, dagiti kinabaknang mo kanyak. Ang imdi mo met aramidin, agpapauyo ak paikit din. Alala, bayam tayo tanto iti abogado. Tarugya ko nga ipanagan king ka, dagiti kinabaknang ko. Ha? Agpaiso susi mo, sweetheart? Wen, lain tanto. Yay! Ay, agyaman sweetheart. Agyaman no kasta susi mo. Talaga nga ayatin nakuna aya. Arakupeng ka man. Alain tang rudin iti silenta. Tapagustuhan ka. Kastaman ti kayat ko king ka. Itad mo ti amin nga kidawik king ka. Kat itad ko met amin king ka ti kidawim kanyak. Oh, paragsaking ka. Intahan. Aguri ka. Ambe. Aray ko. Ni apay. Api nga bigla nga sinarapan ti marukong mo, susi mo. Jack, makaanges. Anya? Susi mo, alakwem. Kasla kupit ti marukong ko, sweetheart. Ay, susi mo! Nasduga man tayo! Anyat mapasmasama king ka! Susi mo! Susi mo! Susi mo! Susi mo. Susi mo lakay. Kasano pa itadagiti arapap ko. Idento tamay sa kamit na nalami sa bangkay. Ay. No apay nga nga di mo na ipanagan kanyak dagiti kinabaknang mo sagbay nga nga natay. Susi mo. Anak ko. Siguro kat nakim amin tinamarswa dagito nga napasamak. Kat kalpasan nga maitabon ti bangkay ti asawam. Agsublikan ton sa jay balay tayo. Uwin nanang. Kinagyaman na kada kayo. Kapilitan nga agsubli ag sa jay balay taawan metapulos tinaipanagan kanyak ni susi mo nga sa nikwana. Nupay nagkasar kami di. Kat agumen met dagiti kakabagyan na. Ilaban ko kumati pa nag-asawa mi, babaen ti panangalak iti abogado na nangangim. Diyak kaya tiriri. Baka iso ti baka isagsag makak. Baka no adadakis nga aramiden da kanyak dagiti kakabagyan day ti asawa. Ay, bay amon anak ko, bay am daytan. Ipabusoy mo latang kadagiti kakabagyan ni susi mo dagiti kinabaknang na. Narigat no si kapay ti ibagada nga agagom. Nga ibagada nga kinayat mo nga matay ti asawam. Tapno magunod mo ti kinabaknang da. Happy watching ba kay Mami Lucy Damo, Best Actor. Thank you so much, Mami. Hello pa kay ni Maros Vea. Kaya na Joanne Peralta. Happy watching ka na kayo. Gaboy tinapasamak kasin yung kat katawaan dagdag iti tattao iti aglawlaw. Tati kinaambisyosa kano ket nalpay
naupay, ti kalikagom ko nga bumaknang, tadyak met mailaban ti karbe nga kas asawa na di susi mo. Mabuti nga met, tapang taandak met dagiti kabagyan na. Ibaga da pa ikiti nga siyak kano, tinang papatay ti asawak. Api nga siyak kumadag, api nga siyak naging basol, api nga siyak kumat ng papatay ko na. Kunada nga amukla kano nga roden, amukla kano nga lakayen. Pilitik kano pa'y nga agtumari ti agas tapno laeng makapagnaig kami. Ha, pilitik ayakit isunamit lata ti kusa nga nga agtumari ti agas. Saan ba't nga agpaiso na kiti bagbagada? Iso nga binaybay aklatan kasin yung tabakano at dadagas nga aramidin da kanya. Bakakit dino papatayin dak. Ado ti kastakit. Kabailan da ti pumatay. Para laeng iti sanikwa. Para laeng iti kinabaknang. Kalpasan ti sumagmamano a bulan kasin yung malagip ko ni Turgo idita masukainak dahi kwentas nga inregalo na kanya. Ket ko lang itinakem ko siguro dahito itigasat ko nga saan ka bumaknang. Siguro ni metlaeng Turgo ti kagasat ko. Kaya di pinadas ko nga nalukoy tirik na ni Turgo kasin yung nakla atak. Kunakla no kayat na nga makisinubyan kanyak. Uray tabalo akmeten, nawaya akmeten. Angim ti makadakes, adamit gayam nobyanan nga bakit abaknang. Tagayam sinurot na dahi di singasing ko kingkwana. Kwit ita, nakigtutak nakakotsemeten ni Turgo. Big time nga talagang takanayon pa nga agpainom kadigiti karuba na. Dinto nga siyak kasin yung siyak nga nagarapaap idi. Siyak nga nagpaka-practical idi. Nga nakirelasyon, nakiasawa iti baknang alakay. Ngim siyak ti nagsubli ti dati nga biyag na. Ado dagiti mangibaga, kamatek kano ti kinabaknang dahi di asawak. Kadalaban ko, angin, anya peti serbi ti kinabaknang numay sa aktumeten nga nalami sa bangkay. Naragsakak to nga ta, nga magunod ko't kinabaknang nga ado dagiti manggurgura kanyak, adot mangipangpangta kanyak. Adot mangriribok ti biyag ko, ti biyag mi. Iso nga inawat ko nga siguro iso dito itigasat ko kunak. Ti agtali na ed nga gagangi laeng ti biyag na. Adumet dagiti may baga nga agurayak kanumanen iti lakay nga baknang nga mangarim kanyak. Napobya akon. Tamangan no matay tumanen ket sakto manen ti pabasulen da. Iso nga inkadeng kon kasin yung nga isublik ti dati makinobyo numan makinobyo ak makirelasyon na tay uri tay padak laeng gagangay ti biag na padak ka marigrigat uri kasadar ko wenno basit laeng ti agwat ti edad mi. Angem ti makadakes gapo iti naglabas ko ket kaslaawan metten ti mayat nga mangarim kanyak. Tati pamati daket ambisyosa ak. Tati mamati daket aging gaita ket praktikalak ngano saan nabaknang ket saan ko nga asawain. Nga dayta ita ti problema kasin yung amangan no sa alak to ang makaasawa no kastoy lang nga kastoy. Iso nga nagsurat ak takayat ko ti dumawat ti pamalakad yung kanyak. No padasek kadipay ti may sape agundaway nga mangasawa manen itibak na nga lakay. Tama paring no agbalaygi akton nga bumaknangak agnam ay tibiyag ko ken ti pamilyak. Wenno lipate kon dayta nga kalikagom ko ket iyuray ko latan
ti lalaki nga naikari kanyak, ti lalaki nga ay ayatek, ipateg kunto, ken ipatpateg nakmet, nga saan nga ti kinabaknang ti sapsapulet. Ang iminton ka ano nga dumteng dayta nga naikari para kanya. Kasano no awan to dumteng. Dagita digiti mangburburibor ti panunot ko kasin yung tulungan dakman, iwanwan dakman, ken balakadan dakman. Agyamanak, kadigiti naruway nga nagbuya, ken agyamanak, kadigiti makaited ti balakad kanya. Ken thank you met ken kakasin ti anos mo, nga nangurnos, nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. And sabi ko matadamit na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak nga nagbuya ken nagdengeg, and more power to your program. God bless everyone. Ito nga ro dagyaman, wenno ag problema nga kasin nyo, ambi iti sinait Ilocos Sur. Ambisyosa kunada ang saan nga dagas dag ambisyon. Ala, madamdama ako nga mang ti balakad ko. Aya, yun natin lang digiti balakad, digiti viewers tayo. Sige mga kasin, mabalin nyo yung nga rogyan, nga balakadan ni Sender. At sapay ko masender, tamakaan na ito digiti nga balakad. Tapno no, makatulong ken ka nga lumag antirik nam ken malawlawagan ti panunot mo.